mazé ful faibálla. Tin lombor mazé Rohingyar hók azadi, ín beggúnore milai añárar hókkor jamaat ARSA mujahidin báiyaindóre Allaye duniyair mazé, akérator mazé kamiyabir sáñte Mog Bormare fana goríballa. ARSAr báiyaindóre, mujahid ókkolore Allah taala Arkanor mazé zinda rakíballa, ujala gorí diballa. Íbar átor mazé jamaat, íbar átor mazé Allah taalaye Arkanor hók gosái diballa. Beci beci dua goró báiyain. Ar dui lombor mazé ekkán hotá hoói. Eçé, Rohingya kafer hodin thai fini fini bidecót, Yurop, Amerikattú onora Bangladecór kemor mazé zai sodor bodor goré, te yahá tak ke Shwe Maung udda, Shwe Maung to Bangladecór zonno za falla na. Te eddur malum nai. Ella zaiya thanki, salon falon, in beggún, inissa finissa, Suraiya inissa finissa, in beggún giyé. Ella zaiyar bái bekat, bekat zaiyó Bangladecót giyé. Rohingya lidar ókkolottu eén ekkán hotá monot nai de, monot nai de na naki no hoó de yían añí hoi no fari. Añáráre Bormar decór mazé, Arkanor mazé jenosaid goijjé de manúic íba honnúa? Manúic har order loi jenosaid goijjé de? Héñtte hókumot ki accíl? Héñtte hókumotor baccá honnúa accíl? Buzón né? Yían honó mani e kafer lidar iín, Rohingya kafer lidar iínottú hotá yían no nele. Añáráre ek lombor 2012 mazé jenosaid goijjé de, maramari cúru goijjé de, Mog Bormale lagai di baade Mogor fúañti sáñt diyé de, military, fulic, beggúne sáñt diyé na, añára Rohingyare maijjé, haitté, furat diyé, tuli diyé, loizai loizai, mani uçé IDP kemot golai diyé de, iín óilde Ú Thein Sein. Yar age yó hoilam, ehóno hoidde. Jenosaidor kesottú ítare gala félai. Ú Thein Sein-e jenosaid gorí Aung San Suu Kyi-r fundot baza diyé, Min Aung Hlaing-or fundot baza diyé. Te Min Aung Hlaing hénottú mazé lockor, Ú Thein Sein-or lockor iri, jeneral iri, military gonzong. Buzón né? Ú Thein Sein-e hókum goijjé, ítattú zai gorá foijjé. No buzá, hotá iín. Asól jenosaidor goijjé íba honnúa? Ú Thein Sein. Zibá niki USDP-r mani hókumot, government. Bormar hotá loile Cangkaiye afui. Buzón né? E hotágan eçé ICC, ICJ, UN honó zagan mazé Ú Thein Sein-or nam honó zagan mazé no dóre, no tulé, no dóre, no hoó. Te kiyá iín hattú huá foittó de, añárar kes yián loizadde Gambia, OIC mili. Te Gambia de OIC ye mani jenosaid hone goijjé de háti háti iín Rohingyar gobár zoriya óiye de. Buzí faijjó né? Te Rohingyar gobáye zodi iín no hoilé, añáráre 2012 mazé Aikkafor manúic, Mamrar manúic, Fattorkillar manúic, Kiyoktor manúic, Meibomor manúic, Cópru manúic, Mondu Busidongor manúic, iín Musolman iínore kotol goijjé, fus fara fura diyé de, iín honnúa 2016-17 mazé aññí yían ARSA ye muúntu tíai de sína kúli di. Yar agottú zulúm goijjé, 2012ttú dóri aññí zulúm gorédde, government honnúaye gorédde, USDP party, Yankari party, U Thein Sein. Enettu mazé president U Thein Sein. Buzón né? Te yían ítare gala félaiye. Te ki iínoré ki leader hoibó, náki leader no hoibó, yían báfi so. U Thein Sein e oddók gorí NLD re fargara diyé, NLD ye furassak goijjé. Te NLD zamanato Min Aung Hlaing general. U Thein Sein or zamanato Min Aung Hlaing general. Te NLD zamanar mazé president honnúa accíl? Buijja, Buijja accíl. Te Buijjar honó hotá, honó hókum no soler, no soler. Te kiyá Buijja ite hók manúic? Tar nam ekkán ki nam? Tar nam ekkán Zaira, Aiyé Zara. Ei, itar honó hotá no soler ar, honó hotá decór mazé no soler ar, ita asté gorí lami giyé. Buzón né? Te bazi hone giyé? Suci bazi giyé, Sucani bazi giyé, Guri bazi giyé. Te etolla hoitó saidde ó báiyain, iínoré leader hoibó né náki ki hoibó yían báfi so. Genocide cúru goijjé de, gorí diyé de, íba óilde Thein Sein, Min Aung Hlaing, genocide aijjó hótom no, aijjó gorát asé de híba óilde Min Aung Hlaing, tarfor NLD, Mog bagi. Buzón né? Ei Mog bagiré ítara gañti no de. Te ki iín ki Rohingya Musolman? Iín ki Rohingya kafer? E hoibó ki no hoibó, yían tuáñra báfi so, yían nizoré nize faisala gorí aní so. Aññí yar age age bout gurufot hoilam, bout mojlisot hoilam. Añáráre genocide goijjé de, genocide bodda gorí duniyai siniban genocide goijjé de íba óilde U Thein Sein. Zibá Rengunottú jamaat uggúa geil, híballoi baza di, híbare mari felonor zoriya uggúa maiyafuar mamala loi zamana íba honnúa, Thein Sein or zamana, USDP partir zamana, Changkari partir zamana. E Moingga, Thein Sein, tarfor Min Aung Hlaing. Buzón né? Tin. Fattor Killattu ezzon asé, Moingga, ítar nam ki nam? Fore giyói. Iíne goijjé de iín mamala beggín. Te buzí dóñr, Sumiya Raza Alim hoó de hánki íba. Te tolla hoói de saidde báiyain, iíne decót ki goijjé, ki no goré, ki óiye, ki no, iíne honó iín no siné, iín no zane. Iín zanibo, iín zane de ki hoór né? Rohingya hon torika loi decót zai no faribó yían be zane de. Rohingyare hon torika loi añára besi kini hái faijjum yían be zane de. Rohingyare hon torika loi añára zulum gorí, zulumot rai faijjum yían be zane de. E thanki, salon, lezaiya, bekaijja, sura Nurusalamma, sura Inussa, iíne yían be zane de. Unna zane. Buzí faijjó de yían acá gorí báiyain. Ei barbar, barbar hotá yían bout mojlisot hoilam. Eçé ICC r kesottú Thein Sein goli giyé. Buijjó né? U Thein Sein goli giyé. Hái, alhamdulillah, buzí faijjó de yían acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá, yá, Thein Sein asé yá. Yá, yá, military government zibá asé, íbar mazé Thein Sein golaiya asé. Ú muúntu uçí no aiyé de kiyólla hoór né? Mani Fúanagu keñsa óibo bóli. Fúanagu keñsa óibo bóli. Ehón zodi ICC kuthóttu zodi mani honó ekkán fáisala neeli gile mottor, ite tensing abar neeli aibo. Tensing abar neeli aibo. Buzón na? Te hári buzí faijjó de yián acá gorí. Assalamu alaikum.